Partendo dunque da un dialetto lombardo, poco atto. Che noia. A chi lo dici? Ma mi addormento. Tu ci stai capendo qualcosa? Ma chi io? Sei pazza? Niente. Le film è tutto più belle. Perché non può essere come là? Già. Ci pensi che fossimo in un musical? Sarebbe fantastico! We go together like grandma, mama, mama, da-dinga, da-dinga, da-dong. Remember forever as shu-bop, shu-wada-wada, yik-a-da-boom-da-boom. Chang-chang, chang-a-di-chang, shu-bop. That's the way it should be. Wow! Forza ragazzi! Uno, due, tre. Forza! Che vergogna! Guarda, c'è un ragazzo che mi piace. Sembriamo delle deficienti. Infatti, nei film americani però non fanno questi stupidissimi esercizi. È vero. Sono tutti belli. E non fanno mica ginnastica. No? No! Loro ballano. All right, here we go! We're all in this together, once we know that we are, we're all stars and we see that. We're all in this together, and it shows when we stand hand in hand, make our dreams come. We're all in this together, when we reach, we can fly, go inside, we can make it. We're all in this together, once we see, there's a chance that we have, and we take it. Wildcats everywhere, wave your hands up in the air, that's the way we do it, let's get to it, come on, everyone. Ti ho cercato per tutta la scuola, dove eri? Lo sapevo che stavi con questi due, questi due deficienti. Stavo parlando delle prove di oggi, vuoi venire per tutta la scuola. Le prove, tu devi stare con me. Ma dopo un testo, Rihanna, porta anche le tue amiche. Dai, ci vediamo dopo, che ti costa? Dopo, avevi permesso che stavi con me, preferisci passare il tuo tempo con questi due, questi due? Deficienti. Pensaci. Think, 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 think about, think, think, think you better think, think think about what you're trying to do to me. Yeah, think, think think, let your mind and let yourself be free. Let's go back, let's go back, let's go away on the deck wing. I didn't even know you, you couldn't have been too much important to me I ain't no psychiatrist, I ain't no doctor with grief You don't take too much high IQ to see what you're doing to me You better think, think, think about what you're trying to do for me I don't think, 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 let your mind go, let yourself be free Oh, freedom, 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 freedom Oh, freedom, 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 freedom Beh, che avete fatto ieri sera alla fine? Siamo andati a vedere un gruppo bello, un trascimento, un concerto Sì, mi è piaciuto Voi che avete fatto invece? Ma che stai guardando? No, niente, niente Come niente? Oh, niente, niente No, che stai dicendo? Sì, sì, vai Beh, vai Vai, vai, vai Vai, vai, vai Vai Once upon a looking for Donna Time there was a 16-year-old virgin Oh, Donna, oh, oh, Donna, oh, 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 looking for my Donna I just got back looking for Donna San Francisco Psychedelic urchin Oh, Donna, oh, oh, Donna, oh, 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 looking for my Donna Have you seen my 16-year-old tattoo woman? Heard a story She got busted for her beauty Oh, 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 oh And in this lifetime we're all happy before we fall Ragazzi lo staschiavendo e ora come facciamo? Com'è la musica! I'm singin' in the rain, just singin' in the rain What a glorious feel and I'm happy again I'm laughin' at clouds so dark up above The sun's in my heart and I'm ready for love Let the stormy clouds chase everyone from the place Come on with the rain, I have a smile on my face I walk down the lane with a happy refrain Just singin', singin' in the rain I'm singin' and dancin' in the rain Dancin' in the rain Dancin' in the rain Grazie a tutti.